tapi iya ku ipabbasa Ara yasengnge sempajang, hakikatna sitongenna maknana makkedai te doang. Jaji iyatu sempajangnge paddoangeng. Iyanatu ampai sininna ise'na sempajangnge, paddoangemmi. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, napaddoangeng tu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Paddoangeng maneng. Kan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Paddoangeng to. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Paddoangeng to. Allahumma ba'id baini, paddoangeng. Allahu akbar kabira, paddoangeng. Bahkan Allahu akbar doang. Fatihah maladde memanni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujie engka manengngi pangollo ko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim. Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Puang mappunnangngi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. Tajallokengnga pole laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengngi pappedalle. Lalenna tau mualengngi asalamakeng, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau bacci. Paddoangeng. Jaji iyaro sempajangnge ise'na paddoangeng. Bahkan natambai tau panritae, engka haddese'na Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu suju'na, aillau dokko lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkana tau tambai itu. Yako sujud paccappureng ri lalenna sempajangnge biasa metta-etta. Pak magi natambai doang. Masa Sulaiman. Makanya napagguruttu Nabitta, Jibril yang mengajarkan doanya. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu doa yang diajarkan oleh Jibril kepada Nabi. Jibril mengatakan, "Ajarkan kepada umatmu, siapa yang membacanya walau hanya sekali, maka dia tidak akan ditimpa darah hitam, tidak akan ditimpa penyakit gila dan juga stroke." Dan wa syukran lillah, to syukur maraja ri lalenna iya wenniwe, engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk pakengka siddi acara, iyanaritu peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro merajae sitongenna iyako melo'i ibicara ise'na sempajang. Yang pertama. Yang kedua, peristiwa-peristiwa iya engkae narampe Nabitta ri lalenna suruga sibawa naraka, sibawa tanra-tanranna tau weddingnge ipatama suruga sibawa weddingnge tama naraka. Kemudian yang ketiga, golonganna umma'na Nabitta yang mendapatkan siksaan dan yang tidak mendapatkan siksaan. Makanya, wa min ayatihi itu memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Nasaba degaga tau lino napancaji Puang Allah Ta'ala, mappammulai bunga jajinna Nabi Adam, lettu manusia terakhir, depa gaga tau pura ipajokka ri lalenna naraka sibawa ri lalenna suruga, kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deto gaga tau lino pura ipenre mangolo langsung okko Puang Allah Ta'ala sampai ke alam istawa untuk sipabbicara langsung sibawa Puangnge kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, nennia nabi-nabi laingnge sipabbicarami sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyako Nabi Musa, wa kallamallahu taklima, sipabbicara langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi iya Nabitta siruntuk langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu sisala. Narimakkuannanaro, engka aga-aga parellu yala agguruang maraja, utamanya ri lalenna peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya je ko to mabbicara meraja atau makkeda sempajang, Tennia to tu peristiwana Mi'rajae na mappammula yasengnge sempajang. Nasaba sininna Nabie napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng sempajanna. Donna Nabi Ibrahim sempajang, donna Nabi Isa sempajang, donna Nabi Sulaiman sempajang. Bahkan, "Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nas." Itu donna Nabi Ibrahim. Engka memang nasempajang nabicara. Nabi Isa, engkaka napakengka Puang Allah Ta'ala, nasuro mattumani lao ri indokku, padecengi indokku, nengkaka nasuro massempajang, nasuro mappassu sekka, berarti Nabi Isa massempajang memang. Jaji iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru, tania Nabitta manenengka sempajang. Iyanna mua sempajangnge ijamai idi ri lalenna iya essoewe, mannennungengngi ipigau itu adalah salat yang diterima oleh Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi, yako Nabi engka mo sempajanna sebelumna. Iyanatu ampai sapaka tau panrita. Sapaka nassa maturusi. Makkeda iyaro Nabi engka memang to sempajanna. Maga modele'na, wallahu a'lam. Engka makkeda dua rakang ri wettu ele, dua rakang ri wettu mangaribi, ko haddesa'na Aisyah. Tapi engka tau makkeda, "Hai de, iyako Nabi Isa massempajang, tettommi bawang mangolo, nabbicara nasiolong Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai Nasarani, ko bettuanna Karistengnge, ko massempajang naseng alena ko maggareja, makkelongi. Nasaba makko memang tau risuromi." Nabitta maneng tu nappa tellung rupa. Engka kedo, engka paringerrang, engka baca. Na de' tona gaga cau rejjing iya gaga telluewe, pa de' nulle passukku maneng. Maega tau jago mabbaca tapi de'na jago maringerrang. Maega tau makanja bacana, iya ku yangkalinga lagu maka kanja, isuroi mancaji imang. Manyameng yangkalinga batena mangaji, manyameng yangkalinga batena marimang, tapi dessa kada maga paringerranna de' dessa. Nasaba iya paringerrangnge urusanna tau maringerrang sibawa Puangnge. Na iya sempajangnge tellu, siangkappa, naleppakangngi lila nasaba lapaleng, nattokangngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyanatu ampai sempajangnge yasengnge ibadah khusus. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna sempajakku, pakkasiwiang. Nah, engka dulu inna sholati wa nusuki, sempajang sibawa pakkasiwiang. Jadi yasengnge sempajang khusus sih, nusuk, tapi dia khusus. Iyanatu ampai de' nawedding cara ko sempajang. De' nawedding ipigau makkeda magi-magi caraku jamai, de' nacocok, nasaba dia ibadah khusus. Napisahkan memettui Puang Allah Ta'ala, de' napatamai nusuk, makkeda memettui inna sholati, sempajang. Engka memetto asenna, tapi iya ku ipabbasara yasengnge sempajang, hakikatna sitongenna maknana makkeda tedong. Jaji iyatu sempajangnge paddoangeng. Iyanatu ampai sininna ise'na sempajangnge, paddoangemmi. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, napaddoangeng tu. Attahiyyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Paddoangeng maneng. Kan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Paddoangeng to. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Paddoangeng to. Allahumma ba'id baini, paddoangeng. Allahu akbar kabira, paddoangeng. Bahkan Allahu akbar doang. Fatihah maladde memanni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujie engka manengngi pangollo ko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi Puang sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokengnga Puang laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengngi pappedalle. Lalenna tau mualengngi asalamakeng, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau bacci. Paddoangeng. Jaji iyaro sempajangnge ise'na paddoangeng, bahkan natambai tau panritae, engka haddese'na Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu suju'na, aillau dokko lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkana tau tambai itu. Yako sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge biasa mettetta, Pak, magi natambai doang. Tennia iyaro bawang subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la nabaca ro, natambaiwi. Pa iyatu ku Imam Syafi'i subhana rabbiyal a'la ketellu. Engka tambai wa bihamdihi, apa iya ko ki hadis e makkedami subhana rabbiyal a'la, dega wa bihamdihi. Makana Muhammadiyah e, de natambai tu wa bihamdihi. Tapi engka hadisna Nabitta wettunna turu sabbihisma, makkeda Nabitta, patama ku sujudmu, iyanatu nale wa bihamdihi. Makkiro, Allahu Akbar kabira, dega ko aya'e, apa-apa dongemmi, pulukku mi sahabat. Jaji makkuitu sitongenna, tapi nengka tau tambaiwi. Engkana tau panrita, maega modele, maega rupanna. Tau panrita passyarea, bicarai tentang donge. Sibawa garakangnge, sibawa bacana sempajang, tau panrita pattasawufu, bicarai tentang masalah kekhusyukan dalam sholat. De tosi atu nabicarai passyarea, paringerrangnge. Pattasawufu mi pa akhlak e mi, ulama akhlak e mi bicarai paringerrangnge. Iyanatu namaega ladde modele naola tau panrita. Engkana makkeda alifu tettong, daleng tudang, mim suju, ha roko, iya mana bettuangenna. Degaga pulukku nabitta iyatu makkeda alifu tettong, degaga. Apalagi ko makkeda Nuru Muhammad massempajang Allah Ta'ala mappassempajang, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur, watakkaleku pangolo ri Baitullah, pinda arasa kursi suju massumpa ri Puang Allah Ta'ala. Aw, ai degaga. De manna pulukku nabitta itu magi pe nabacai, nakkibuami tau panrita cara supaya pekkui carana nawedding nakonsentrasikan paringerranna, nawedding mallise paringerrang sempajanna. Iya ko cocok i batena makanja ni paringerranna ku iyaro napake, de na salah ro. Tapi iya ku idi pake na de na tuju salah itu. Itu laini. Itu ka makkiro. Jadi laleng ni ro nakkibuarengngi, iya ko de na to si cocok aja dipake. Tapi aja na gangka makkasolang okko hukum syariat e, sisalai. Jaji maega tu engkana tu pahangi makkeda, iya ko limai pakatabbere, pasiruntui, pajjello sibawa indo limai, apa lapalang Allahu, alifu, lamang pertama, lamang madua, hurufu ha. Jaji Allahu, iyanatu nakka napasilempu do cilinna. Nakkeda napasiruntu iya he. Iya ko pattasawufu e mi mani itu. Bettuangenna magi nasaba iya namu iya kari jarinna limanna he. Engka garisi'na limae maderri nasappa te makkeda aga wedding mujama musogi he. De'na iyaro nanu. Bettuangenna iya makkeda he, 12 iya siwaliwe, 21. 12 itambah 21 berarti 99. Iya matoto senna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang, 99 asma Allah, napala-palang Allahu ko pala limai. Watakkale Muhammad, ulue mim, aroe ha, pinggule mim, aje medal, okina Muhammad, iyanatu nakkeda Nuru Muhammad tetto massempajang, iya matoto napake. Bettuangenna carani napake, pekku carana wedding makanja maringerrang. Napangului. Tapi iya ko iya makkeda salah, ga de wakkeda salah iro, salama makanja i paringerratta ko tapake, silakan. Iya ni ko de na memang tuju aja tapake iyaro. Apa dua rupa je tu to massempajang. Engka tau massempajang, alena memang tona penre lao siruntu Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna alena napenre, tania watakkalena. Alena nitai batenna menre siolo Puang Allah Ta'ala. Engka pake itu. Engka to tau de naenre, yakinni makkeda engkai Puangnge mitaka. Kegana tapake. Iya ku iyaro menre elai ase, iyanatu make tasolli. Allahu Akbar. Nah, itu. Make nappai malala menre. Oh, ita pakanolo laleng. Jadi, engka pake, de na salah, yang penting makanjamu itu lagi pasilempu yo koro, silakan. Bettuangenna iyana ro seddi, taseddi makanja. Tapake ni, engka to ai de. Na alena pokokna makkedani, padami lao nakongka kamera makkeda naita Puangnge massempajang, ina tolina nayakini makkeda engkai Puangnge mitaka, nasaba engka hadis makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puangmu, fa illam takun tarahu, ri lalenna kasiwiammu, yakiko makkeda muitai. Iya ko de mulle, yaki bano makkeda engkai mitaka. Selesai, betul kan? Yakiko makkeda engkai Puang Allah Ta'ala mitaka. Tuli si roko-rokona nalemmakeng alena pada ko engka Puangnge mitai. Jadi mato? De to sianenre iyaro. Kega meta pake di mani bawang keke tatta. Ento? Jadi makkuami tu sitongenna ko to panrita e. Kemudian iyaro sitongenna ibadah e, Iya ko melo ikaji, de memang toje gaga pakkasiwiang ijempu langsung, sangadinna sempajang. Iya sahada'e nahalangi manessa makkeda hakiki, iya bettuanna iya palalongeng. Itu Jibril mo yonroi palaloi. Puasa, sakka, haji, iya palalongeng maneng. Iya sempajangnge, de iya palalongeng, magi nasaba paringerrang. De na cocok iya palalongeng. Paringerrang, iya namo bacana cocok ni. Iya natona tu ampai idi, parellu ilati, iya riasengnge paringerrang. Pak, iya ko maccani mabbaca, ilati si paringerrangnge, pa de nulle makanja manengnge. Iya ko iya roko'e suju'e engka maneng carana. Tapi iyaro maringerrangnge wae marejing-rejing. Apa magai? Ilati pa, terbiasa pi. Iyanatu nengka tau panrita makkeda yasengnge khusyuk, de nakko katabbere'e ni pammulai, okko mopi jenne. Jadi iyana to majjenne'na, okko memang toni tu start yasengnge paringerrang. Iya sempajangnge startna katabbere, pattutu'na bere selleng, tapi paringerrangnge de nokko tu, okkoi jenne'e na start. Jadi iyana to purana majjenne, aja na to mabbicara. Iko to panrita ero, to panrita akhlak e. Dena nawedding to mabbicara-bicara lino, namake ga to purani majjenne, wena tellu cappu mopa tellu bata pelona. Itu, betul na. Iya aja na iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, kuitanai ko pura majjenne na to mabbicara, melo itanai, makroni. Betul aja nu matarengka, pura majjenne. Dena nami mabbicara, apa magi nakonsentrasika memang toni ero paringerranna untuk pekkui carana maddalari marenni siolo Puang Allah Ta'ala. Jadi nakko startna sempajanna pa nappi paringerrangnge. Jadi yasengnge khusyuk de nakko katabbere pammulai, okko miti jenne. Makkiro. Jadi wedding mo ro tacoba-coba to. Maderri ya idi, okko mopa sempajang ini nulle patuju. Apalagi ko mi pammula yolo, pai, parejing-rejing. Jadi okko ni tu ampai makkeda iya ko to majjenne, na ipakanjaki memang. Ipakanjaki memang ni paringerrang ko to majjenne, ipakanjaki memang ko to pura majjenne tu ampai makkeda battau, kanja. Wena idi maderri pura pi, Bang. Itu, de toje na, anu betul. Matanre nurna, massiang laleng inola. Magai nasaba mattajeng wettu. Iyanatu ampai, iyatu pabbangnge yoloi ijanci tama suruga na imangnge. Gitu? Aja mo tersinggung ini imangnge. Pabbangnge tu yoloi ijanci tama suruga. Apa, eppa tu tau laijanci pake kalimat fadakhalal jannah. Yang pertama, man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Yang kedua, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar, akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh, fadakhalal jannah. Yang ketiga, muazzin, itu fadakhalal jannah. Tapi makkeda haddese'e fadakhalal jannah, maka akan dimasukkan, dena langsung. Itu diproses. Ya, ko mega dosata, de gelere jolo. Itu, Pak, tellu tu bicaranna agamae, fadakhalal jannah, udkhulul jannah, ahlul jannah. Iyaro biasa wettukku massikola ko pesantren, de bisa pasiliangan, mangaji manau ko gurutta Kiai Khalid, nappa nabage ka, oh, ternyata beda. Iya ko makkeda ahlul jannah, pendudukna surga. Jadi pada saya tu langsung tama. Iyanatu tuli diparessa, nakkeda ahlul jannah, bettuanna isa na memang tona suruga. Okko mopi lino dijamin. Yang kedua, udkhulul jannah. Ko makkeda udkhulul jannah, ibantu tama suruga. Pada ko kapasikola maka ipalulusu, de nakenna nilaina tu. Bettuanna ipalulusu mani, bettuanna ipatama mani. Ya ko makkeda te ipatama, bettuanna deje nakenna to malamu, le bantu mani, iyanatu tololo masyafaat. Iya ko makkeda fadakhalal jannah, iparessa jolo. Laibage, tabbage tellu iya. Iyanatu ampai man akhiru kalami la ilaha illallah, makkedami fadakhalal jannah. De nakkeda ahlul jannah. De, sisala tu. Jadi iyanaro pabbangnge, laijamin makkedami fadakhalal jannah. Jadi na langsung tama pabbangnge tu, tapi yolo tosi janci na imangnge. Utanai gurutta Profesor Doktor Quraisy biasa kujumpandaro, waktu mengadakan kuliah umum ko program doktorna UIN, makkeda, Pak Prof, kenapa dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah itu justru muazin yang lebih dulu dijanjikan? Mana tanya imangnge? Na imangnge tu pimpin sempajang, makkeda gurutta, oh, de, sisala memang. Iya imangnge tau engka maneng napimpin. Iya pabbangnge alena molli tau. Itu sisalana. Ya, makkiro. Kemudian yang kedua, naseng gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, makkeda iya tu pabbangnge tau malelang, apa depa natama wettu nengka. Iya imangnge pura pi battena kada kuttu iya tu. Itu betul kan? Iya, ko niro na itimbang, makkeda iya nengka tau. Alena memang to engka nappa tama wettu, betul kan, na de nengka terlambat tu. Iya imangnge tu maderri mo tu mepi ka matte nengka. Itu jadi alena memang to la yolo. Itu. Tapi iya wita masigi tai di maderri ciddi mi je tugas. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Betul kan? Nah, dena na, iya ku pabbangnge ni, makanya biasa tu pabbangnge tallima. Lima pabbangnge masih selle-selle, makanja tu ku mega-ega panitia yakka untuk muazzin. Kegi-kegi, yang penting tugasna 30 taung najama matteru, insya Allah kebarakatna tu. Ipegegei mi pabbang, imangnge makkoto, makanja ko mega-egai. Dena ciddimi, iyami tu imam pokok. Mesti engka pasiddi. Ketuana sitongenna makkeda biasa imam kelurahan. Apa iya je tu imangnge, iya ko pammulanna khalifah. Iya khalifah, iya to imang. Bettuanna iya presiden, iya to imang. Iya ko Abu Bakar tu imang. Jaji Pak ciddi masigi, iya kan dua. Umar ciddi tu ciddi mopa masigi ro, Masjid Nabawi. Iyanaro tuli naonroi ro sahabat e massempajang, tuli iyaro alena presiden, alena to imang. Nasina de nawedding nasoro ustaz e maju makkeda tame i le yolo. De, iko punggawa ko tu. Kamakkiro, iyanatu ampai de to nawedding tu ustaz e, bahkan Imam Syafi'i makkeda, iya nengka tau de naisuro namaju mancaji imang, de nawedding mancaji imang itu tau. Bettuanna ko engka ustaz naseng alena matanre bacana de disipersilakan natappa alena lupa la yolo, makanya Imam Syafi'i kata kira ya, Pak. Namo matanre bacana, na de disuro ko, na de nawedding ni matang ko de gaga isinna ko tu te kampungnge. Kecuali persilakan makkeda tabe ini yolo pimpin, ya, de ruji masalah. Tapi ya ko alena matteru-teru la yolo de suroi, datang de malewa. Makkitu. Jadi, okkoni tu aturanna agama, kemudian malebar. Iyanatu ampai mega imang. Biasa ni tallima, apa engka na imang pegawai, tania imang bagi na jaga ni tai tak dua imang. Apa de gaga sisoro-soro tadi kami maju. Tapi manurutmu sempajang loro si sempajang asara, mega pun mi maju. Pak dua di modalna, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Gampang-gampang modalna. Iya, mi ko manggali bisa, tapi ada pununa. Pak mega mu kita rupana naga to millau doang. Dena si, mana te kutu kampung, dena pakai mi. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan syakirin. Maka nassa mangami te munri, ya imami makkokkoe dulu rupamu. Engka imam makram ni hanya. Masa. Ya. Oh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Amin. Fatihah. Amin. Oh, ada baca. Benar ya, Bang Robi. Iya. Padahal sebenarnya ko menurut kajian para ulama dari Ahlus Sunnah wal Jamaah itu makkeda iya tu imam ini makanja ko naladda-ladda isaddani. Magai, iya ko dia bingkang, iya ko dia yang telinga kan dia bisa makkeda amin. Kami ko kali berada dia merasa pada telinga itu. Tapi leppang ko iya ko nadapi cappa'na, Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Leppang ni apa yang te amin, apa namu tu malaikat mana itu? Hanya si Allah, hanya takut mau memang. Cappa ni, Bang, menessa. Mana dia? Mau, mau, mau. Ini bawa. Pammulana ga, Allahumma, Allahumma, Allahumma. Oh, jadi itu, iya, rohani kan. Jadi, ya, anakna iya biccu e, dena dipagguru di lorong itu anak biccu e itu ko nangkalinga ko bola e, ko pake kiwi nangkalinga ko bola, natoli, namatareng otakna itu anak e. 40 essona. Jadi itu mengajarkan dengan sendirinya kepada anak. Engka to tau ko tu kasi de nulle lo mabbere jama, apa malasai. Tapi dia mega toto di loko, de nulle makai mata mapam. Ya, kuami lo dengan anak pakuai. Tapi kemarin pakai foto wanita maka dia nanti masalah. Cuma iya pun nabitta ni lolo, engka nangka nabitta matti mo kalepa. Maderri to yolo na, ni yawa ni mo na cukup. Napa ni madodo-dodo sakana dia malah. Iya, umma, ko ina. Nakkeda sahabat, tassila itu mambi lolo. Makanya Abu Bakar ini yang tadi kan. Makanya sahabat ini cocok, makanya Nabi dia juga itu. Bukan ini. Kita ni makan main, atau makin motor ni, ya saya tadi mana ni. Napa makanya Abu Bakar, mana madodo, nasa dia nama taruh, malah taruh. Nang malah nanti ku minakil kan tu. Betul kan nasa si kamu tu teka punya punya uladai. Iya, tu nak kena kita ide. Iya, ko minta doako, iko Abu Bakar, ada kaji di sana. Ibu Umar perlu je. Ya, khairul umuri awsatuha. Iya, lalu tujuh. Iya, lalu tak memang. Dia nangkalinga tes yang sederhana, kau pakai ini dengan suara lembut itu yang dianjurkan. Adapun ayat di dalam Al-Quran itu yang melarang mengeraskan suara. Jadi ladda. Itu berkaitan dengan si sambung itu ayat. Jadi, lologi, pokok bola tak beda jama, isbala kaitan massempajang penni, makanya ada. Itu mana kedua. Iya, bapa pulangi, napassu sendiri. Maka raja sadana. Tau malolo isuro pan, na napakini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dena namaladda. Sitongenna iya tu bangi ko menre ni pakkatobba ku mimbara, iyanatu langsung puloppo nabitta. Itu yang azan langsung, yaitu bapa mulangi puloppo Khalifah Utsman. Ya, ketika lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Makanja metto ko mamuncul pakkatobba. Iya ko 7 mi menne to makkatobba, de natinro ta. Yo, untuk makkatobba isi sama kopa, mappamulai aku lettu Obama nabahas. Padahal dia kata lu teka tulu-tulu dia berapa aja. Iya. Bahkan Imam Syafi'i makkada ko bikinna, iya nengka pakkatobba malampela, pakkatobba tania to mati terima dosa. Nasaba alena salah napandiwoni bettunna anu de sunnah. Itu bahaya. Jadi itu apa yang maka kaya ko makkatobba, jadi ko makkatobba Nabitta, Cina, apa 7 menne paling lama, kalau makkatobba Nabitta 4 mi menne. Oh iya, ko makkatobba na 4 mi menne, hais. Ya, itu betul mana Cina palada, maraja topi sadana Nabitta, jadi kena soro sadana Nabitta ko makkatobba itu, matanra mata sadana. Tau mate maneng, Pak, sininna Nabi itu na, iya manci bangun, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ada mana 24. Kan 25 nabi dan rasul siba Nabitta. Nabitta niakka mancaji imang, iyanaro makmuna tau iya ku imatta kapang tau mate maneng mancaji makmum lellang made. Iyanaro melona ipameraja Nabitta, ipajokkani ro Nabitta, ipenre, pokoknya dua itu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari masjid ke masjid. Pasang, iya ko engka mumelo mujokkai, usahakanni ibadah, ibadah. Sempajang pajokkako, sempajang ko lettuko. Sempajang melo ijokka yaseng sempajang sunat musafir. Iya ko to lettu sempajang sunat syukur. Usahakangngi nengka ijamai ro. Meloki lao mappasa, usahakangngi massempajang sunat hajjaki. Nappa lao pasae. Lettuki pasae, aja mude to massempajang okoro. Tapi niatkan sebagai al-jihadu fi sabilillah. Sempajang tu jokka. Makanya dari masjid ke masjid. Loki kampung aja nih, yang kotoku kampung tetap mabbere jama, tolong jumpa anda apa aja nih, di. Pak, mega tau makkau, Pak, lo yu makkau, Pak, bere jama ladde. 3 kilo nalalengi lo Masjidil Haram, Pak, mabela hotelnya. Sisenna rewa lo kampung, 30 menit meter di bolana pole masigi, dan lo masigi. Udah dia ke makkau, Pak. Weh, lo umrah mako soli na waja lo kurna sepah. Bela pa yalalengi lo Masjidil Haram massempajang. Pole hotele, maka bela naseng. Mallaleng, tangesso maka pella, depa baja subuh nalao. Sisenna lao kampung, mamma tinro, massempajang ele mani. Ikko je yasengnge. Naiya ko laowi te Makkah, laowi umrah tauwe, laowi haji, tellui pangolo naseng to panrita mattasawwue. Nomoro siddi, pangoloi sininna pakkasiwiammu purae mujama ko kampommu, muillaui ri Puang Allah Ta'ala namasimanu. Jaji pangolo iyaro. Iyatu ko to lettu i Makkah, iyanatu ipangolo. Makkeda, "Puang, sininna ibadahku purae ujama, tamasewi Puang. Tapabbarakkai. Tatarimai." Iyanaro tillau. Kemudian yang kedua, illaui aga kekuranganmu. Puang, aga kekuranganku, depa wissengngi dosaku, dosa pa utobaka, tapi tangnga, iyanatu nangka tau biasa cari sessa. Dibitangi makkeda iya kekuranganmu, ko ditillo tobaka. Makkuami tu. Jadi, iya ko tollo, kemudian yang ketiga, engka to to panrita tambai makkeda, assempajang kada no ciceng. Kada i sempajang loromu ciddi, kada i sempajang assaramu, sempajang mangaribimu, sempajang issamu, sempajang subuhmu. Dobolo, tapi qadai. Nasaba engka sempajang wettumu malolo engka de mujamai. Wettumu kallolo, naballega no depa massempajang, matoa manu nappa massempajang, qadani. Apa 100.000 tu nilainna sempajang okko tu dibanding di luar kota Makkah. Jadi pada na settau tu natuju, lebih tu 100 tau ni jadi qadani koro. Muillau ri Puang Allah Ta'ala natutuki, iyaro de napura de namungngerangi, musalaiye. Ya namo mingngerangi, tolai ha. Ya de mungngerangi, launi natutuki Puang Allah Ta'ala dengan sholat qadanya di situ. Di qada sempajang loro siddi wettu de tona ya manenna, siddi wettu. Engka to panrita palaba iyaro nasaba menutupi kekurangan, aja tosi tattungkai. Nasengaja maneng pi wassempajang, lao sika umrah matu, lao tutuki. Dena cocok. Ita pakanjaki bateta mappahami. Iya tu napangolo tau panrita, makanya kada iya ko tu laowi Makkah, laowi te umrah. De to tu narepa nalao. Dalam 1 tahun itu le mappangolo. Ento? Iya, makkitu sitongenna. Iya, Pak, mega tau malo lisu lao umrah, nala mani kebanggaan. Menurut tona mega tau itipu makkokkoe. Mega laro idi lari duina, Pak. Siare-are bali bola aku ro. Maderri ka ya heran, magi pulo ka kita-kita ka lesse-lesse loko tolu baru lima dua. Nangka tu mappulo taung ni tuli mappromosi kasi, manassa de nangka napalesse jama. Ma iya tu lesse si, nasa masempo, ada maki tu masempo. Iya nangka gaga masempo, tetap tu masalah. Ka makko tu iha, bandingke na masempo, iya ko tena makalle, tu lagi maloloi. Ya, betul. Iya, makko tu iha. Nasaba engka tetta, iyanatu makkeda paromo, paromo, ina bicara promosi. No. Jadi makkuitu sitongenna. Jadi parellu mi, de toro makkeda maja, tapi parellu assipolei. No? Padamu iya matu pemilihangnge, apa iya paccarama nang kau-kau barakka pamasi tappangka lala matanna. Iya tona je ro matanna pa. Iyaro nala istilah pappolitik e, napatamani istilah agama. Maderri ko makkedani te, ko mato makkedana barakka naseng kadoa anggotana yani. Padahal anu bicara lokko Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda de nawedding yala iya belo-beloi ada-ada matanre. Lafzul jalalah de nawedding belo-beloi. Iyanatu ampai makkeda desa nawedding sitongenna ko melo yala hakikinna, natte tau panrita pattasawufu e. Iyanna moko niatnya sebagai doa, de naji masalah. Tapi iya ko nanggani saliweng mani nabicara te, nasolangi aga te, napateddingi hakikinna. Itu bahaya to. Jadi okko itu maderri ladde tu tau panrita natoro iyaro. Natoro. Jadi parellu mi aku ya aja mata sisala-sala. No. Ciddi mi tu kotanya nomor siddi, menre nomor dua. Jadi tu. No. Menre nomor siddi kotanya ya tatoddo napadecengi dalam itu pada-pada mi mulai. Kota tanah itu. Dia anak kada punggawaku menre aja mulai dalam ini ya, assalamualaikum, no. Dia na cocok. Itu betul kata pakai jaki. Ini membeli bola kita sisala-sala, apalagi mencapai ramalan. Engka kamana bagiatta matu susu siba DHT lipa nappa ipake lo malleppa pajai. Ega bahaya. Jadi usahakan ya aja engka kongka gaga nassogoka tauwe, Pak, manessa je tu ko anu ya berenna melu ipile passogo nasenna. Mega toje bicara nasa daripada masola bang ustaz ko de ditarima, iya, de ditarima masola bang, ditarima nasolangiki. Kemana mau balik na bicara? Pak, makai kata ya, Pak, tapi de to je tu nama dosa, tapi sogo siba tau massogo, de to kan dosana. Na de nakkeda ga memang dosa, makkedani ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo siba tau sogo pada-pada tama ranaka. De nama dosa. Iya. Iya, nama dosa, nama kada meni tama ranaka, na cecca ladde Puang Allah Ta'ala, Pak, alena malengi dalle, alena patuki, alena passalamaki, tata na bimbing, tata na le hidayah, tata na le. Wih, na alena mana tu patuji, wija-wijata, keluargata, nappasa, napagaratis mana, nalengi sisenna 200.000 rupiah, 200.000 golla siliter, nalengi tena tollesse. Niga temmacai? Idi na bawa, Pak, ya ko kanureta tala, idi passikolai, idi patammai, idi jamingi anrena, idi bangungengi bola, idi pabbaine atau pallakkaini, nappa idi monrongi, idi to pattami rumah sakit ko malase, tapi poda kada ya ko kai bali bola bawa ko di 20.000 aja lalu tarima ya, wih, na tarimai. Makkeda anak makanya di pappe luruna, makko mati itu Puang Allah Ta'ala. Iya malekko dalle, iya malekko anu, lo attekko maneng ke mujama, anu cedde, na itu dalle ku makai ke dega murennonga. Makku itu ampe macam Puang Allah Ta'ala. Jadi ko kamaleng kita pada bani kada pura pi waktu do, kita dengar aku beki malengnya. Ya kita ora digagai. Gaga. Itu bahaya. Apa iya ko anu haramna, wai, kullu lahmin nabata min haramin, fannaru aula bih. Sininna anu haram ko tami ko takkale di neraka pebissai. Nigi-nigi manre anu haram, lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania, 40 essona 40 wenni na de ditarima doanna lulu sempajang. Nalenni DHT, nappai pani pasinu susu, sibawa golla kassi, nappai buka ko rewengi Muhammad Rasulullah. Iya ale lipa'na nipake lao mattarawe, nakkeda Allahu Akbar, makkeda mereka ditarima itu aga tu nalipa anu ya. Deje gaga. Mappuasa ni bukani nasang alewe, deje gaga. Masolang maneng, na 40 essona de ditarima. 40 wennina naliwa tu lepperengngi, na 30 mi essona puasa. Na 40 essona de ditarima isolangi je. Tello galungnge, naitte tello iti lakkaitta, naparewa lao bolae, nappa lai baulu, nappa ibukang, deje gaga, masolang maneng. Itu bahayana, Pak, mega to itu to makkeda, daripada de niala masolang bawang. Mega to makkotu, jadi tiasa napajokka akkalenna napatadding agamana. Iyoloi agamae nappakkalengnge. De nawedding yakkalengngi agamae. Mega to naseng masolang bawang, tello iti naitte. Naseng daripada asu manre lebbi aninna je. Makanya betul kali-kalinna. Tapi de nissenni makkeda sininna anu de nahallala, maka solang. Naseng taddenna mi cocok ni taddenna, tapi tadi ko punna iti. Eka makkiro. Eta pahang cedde iya. Pak mega tau de napahang iya kata masalah. Jadi aja tale kono de namanessa. Iya lalo tau panrita makkeda anu hallala e lagi ko de nabarakka aja mulai. Iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Laoni melli lagi kalolo, lah istilah lagi kandorang. Di, ada istilah kita tuh. Lagi kalolo. Laoni melli ko pasar lagi kalolo, nakkutana, niga tanengi. Dia nak kerja geli, nasa niga taneng. Naseng iya, naseng kinrung taneng, naseng ko dare'ku paki, naseng kinrung kalorona loro. De to kana te kalau ko dare'na te naseng de to, naseng niga pi pawi, naseng iya aga mupake, naseng lempa, kinrung mala lempa. Iya miro nakkutana, nasa nakajunna bali dare'ku wala, de nalliwi, nataro ko tika midi 20.000 nataro, napa makkeda iya pemangnge, aja na anunna te mupake, ucarepai anu. Napa mate? De nalai, Pak. Iya, di kota lo pasar melli bale dana kata makkutana la kontak dia la mekki dicuru kontak de nakanya. Tania urusakku iya tu. Iko matoa tu madosa, tapi ku gurutta de. Tapi maraji meto ya curi. Lo lagi mabbaca doa mabbukonan. Yo pe di lo mabbaca doa, iya tu man, tu man, yo pole na de. Mabbukonan de. De na lo mabbaca ko de na bukonan. Taneka magi paki na tu mabuku nanre, na nanre nulirang ite nasangaga nakko de napassu isakka na de namapaccing. Yang dikhawatirkan. Makanya kayak sama tiga, ko tau panrita. Ya ko bahasa nate, ya isi galullu ma. Itu matika, matika tau, tapi angka memang to tingkatanna tau, orang khusus itu. Tapi ya gurutta 100 wennina melona mate nisseng memang. Napau makkeda, "Iyako meko dapi bujuku esso Kamisi mongka. Iyako memang lettu millau doang, na esso Juma mongka, Pak, de udapi malleppa Idul Adha. Sebelum tama Juma, na nale taro-tarona Puang Allah." Siratu pi wenni naissa memang. Dio paccing nappa nabukku alena pawalung, nalai pawalunna nangkanguluiwi nappa titti mangolo wattang. Liwo koro nalai korangnge nakkatenni dalam kaleppu. De metto gaga bettuanna tau makanja memang nasaba najagai memang alena. Tapi engka amalanna, marejjimi accore, Pak. Pada manna ero makkedai marejji ladde. Matika metto tau. Okko lagi warungnge de naleppa manre. Jadi to leppa warungnge manre, alena de metto naleppa ko warungnge. Napau metto. Iya kongkal tau leppa ko warungnge na deje tu namakanja ladde. Anu makerro tu yanre. Ka magi naniwa jamu, nasedena, iya tu to leppa ko warungnge engka kamma tau kasi-asi kasi lalo na macinna manre madosa tu ko de molli. Aku Muhammad, jama-jama iya tu. Yolli manengi telle paccappu duie. Jadi okkoni tu ampai tau panrita engka aga-aga najagai. Itu adab-adabnya. Makanya ulama akhlak itu luar biasa, Pak. De nawedding leppa temo ko WC na masigi e, de na yo ko di hai sambara. Iya, kalau jumpa na ko masigi, temi kana ko masigi, betul mencari tu leppa ko. Iya, ko urut tai nattiang ladde, nattiang. Iya, ko Imam Syafi'i makruh mi. Iya, ko tasawuf haram hukumnya. Makanya Imam Syafi'i memberikan solusi. Iya, ko leppa ko WC na masigi e teme, usahakan ya jenne lalo ko nappa made. Karena wudu itu ibadah, buang air kecil itu perbuatan makruh. Pak mega tau, Pak, nadapi masigi leppa teme, leppa tong teme nappa made. Ya, makanya berwudu supaya engkau melakukan ibadah, tidak melakukan hal yang makruh. Maka ya, maka gaga ide ini jam pagi tu. Termasuk ya tu majjenne okki laleng WC we. Wah, maega. Ya na pura dio engkau ko kamar mandi nangka kalose'na. Majjenne okki laleng, de na salah, essa sa. Makerromi. Cuma dianjurkan untuk tidak melafazkan basmalah dengan niat wudu, cukup dalam hati. Berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga tidak boleh. To pura cemme, na depa na to pura mabbaju-baju, nappa to majjenne, itu makruh hukumnya. Makanya tutup dulu, lai mabbaju-baju, mahanduki jolo, nappa majjenne, itu yang lebih baik. Jadi engka aga-aga tingkatan-tingkatan, tapi naperhatikan mana tau panrita makkiro, jadi yang nggak biasa nih. Tongan ah, mangka pamaladda na idi. Iyana tu ampai makkeda pattasawuf, iya ko purani mupake mabballe jenne, muaja na mupake massempajang. Iyana tu napake dasar. Pura massempajang mangaribi monro ko tu sipabbicara-cara mabballe, ai pajai. Lao muajenne tema pak macarepa itu. Jadi ukkuni tu ampai engka tingkatan-tingkatan. Iya ko iya ku tidak apa-apa menuju kesempurnaan. Tuli pakko memang tu sempajangnge ilati materru. Iyana tu ampai sempajangnge, Pak Bu, engka sempajang sunna. Nasaba degaga tau massempajang penno paringngeranna lettu bere selleng. Degaga. Neko sempajang tellu to, nomoro siddi paringngerang, nomoro dua baca, nomoro tellu kedo. Iya ko makanja i kedoe na makanja bacae, paringngerangngi sebelum tentu. Engka tau makanja paringngeranna nalupai rakanna. Apa aja ro tellu kan? Iya, biasa. Pake kanja paringngerang, wih, malibeng. Iya, benar itu kurang. Degaga sukku ku tellu. Makanya engka yaseng sempajang sunna, ya nanti yang tukang matellu. Jadi jika kiparessani sempajang parellu na masalah, ya nanti itu sempajang sunna nanti pelekang. Pak mega tu istilah nasa, ai, pajai massempajang iko de missa-missa na sempajang. Maka daro bangun tu bella linro dega mulolong. Ai, iya tau make itu, Pak, rata-rata tau de na sempajang. Melo missa pa bali de na sempajang sibawa di. Iya ko gurutta kali Sidenreng makanja istilahna, Pak. Biasa tadi maka aga ji isa na sempajang. Nasi isa na to makkutana na katulina de ko mussang. Itu na pernah gurutta. Isa na to naseng musappa, mussang mana ni ke isa ni bangine di dalam musappa. Kade engka istilah ji, Puang makkeda degaga makkeda ro bangun tu bella linro, dega mulolongan naseng. Ternyata pe malolong aku bella linro. Kena tu ko kabella. Ko katong aja ro. Naseng gurutta kena palolongan tu, naseng ko bella linro makkeda ro tu palolongan itu. Nappa makkeda gurutta ena, itimbang makkapai tanre timbang mude. Ya ko engka mujama tu kena itimbang. Ya ko degaga, degaga paressa. Iya meni tu, iya meni tu pake manyameng. Engka mau titimbang ko kau jama, maga pata dega na jama, dega paressa. Ya matu ko sulumu di makkeda kiji sempajang de aji gatu di mupangulu. Pada ko engka kepala desa tu mempe selesai na bere laporan. Ya ko engka laporan masalah, ipadecengi. Matika ga babu iko. Makku mati itu sitongenna jama mui sempajangnge. Ya ko kena jama kena paressa. Nabitta pa matu manganro-nganro ki olona Puang Allah Ta'ala natarima naitambai. Kena tiasa syafaat. Cuma perlu mi pakanja-kanjaki. Bettuanna aja to siata kada jawa sempajang cinampa-cinampa tonga. Wah, iya tu dega. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allah. Apa yang salah? Oh, be. Namuna tarina doi kita de to nasa sunnamu, de to gau pangupuna sunnamu, Allah Akbar. Ih, de ga. Pak Bupati lagi kongke melo lo bolata, maderri tunuang bale, itari ballo-ballo wirinna penne. Atau? Yaki elengi beppa, kemana perhiasanna tadi ni tisu itaro makanja tongkokna, isappa makanja, manessa tauni. Apalagi ko ibadah na Puang Allah Ta'ala ni pangulu. Maga Puang Allah Ta'ala kini mapparessa sempajangi pada batena tau mapparessa, makkalaro to iko memang tu. Maga kira-kira. Itu pakkalaro to iko memang tu jana maneng inaita. Oh, taisengeng ibana, oh, majani, oh, mega di kilometer, oh, bussunya. Naparessa maneng majae. Kadirana bellani manu ni anunna kacana baruta ni, lampunna mabolo ni sianu pendina, makkena masola, masola ni karena. Na napau maneng majae, Pak, memang ni. Melli sempo. Itu. Pakkalaro teka makko tu. Ih, maga na keni Puang Allah Ta'ala makkoro batena paressai sempajatta. Ih, de pernah sempajang kasi tu nak belle memang nae purai mallaga itu purai, ih, de ga. Maga na kira-kira. Makanya kita kembali memeriksa diri untuk sholat. Tasakamai rumah kada iya makanya sempajang ku, ih, mabela mupa. Mabela mupa. Iya Nabitta massempajang. De gaga tau natanrai. Makkedai Aisyah sibawa Bilal, iya ko Nabitta memang sempajang. Iya tu Nabitta ko tudang-tudang nyameng paga. Tu majjama sibawa de nalappessangi limanna ko de naidi gettengi limatta. Nasapu-sapuki Nabitta mamase-mase ko to jokka sibawa de nasalaiki. Iya ko naitaki tappa micawa-cawa cabberu Nabitta tappa matanna pappeneddingnge, tapi iya ko meko mite Nabitta lemmu nyawana samanna de gaga. La ya'rifu wa la na'rifu, de gaga de nanissangi de tona nasitto-sissa. Iya narekko meloni massempajang. Iyanatu nakkeda Bilal, natanai Nabitta, "Ya Rasulullah, magi sempajanna Nabi?" Makkeda Nabitta, "Ko Nabi massempajang, de nasedding itai more, de nasedding itai barasing." Iya, idi natu massempajang, engka tau barasing, kada lari, ero barasing, engka tau tani. Maderri lalo, engka tau massempajang, Allahu Akbar. Nacukkuki maneng. Tudang ko mattahayya ni tuli ite pala kajeng, mabolo pala kajeng, malasa pala kajeng. Mana tu massempajang ya mana, mana paressa. Ndak bettuanna ko ladana sisala he. Jadi bettuanna iyana ro sempajang melo ibanggakan, ai manessa de nakenna. Makanya tapi kayak sempajang sunat. Nangka ya tutuka. Nabitta pamatu pemaladai kurang. Nah, ini apa? Kemudian, engka to aga-aga parellu ipahang okko ilalenna pelaksanaanna ibadah, apa de tosi aja tu gaga sempajang de nalla paleng, de gaga. Sapaka tau panrita pappikki, eppa mazhab makkeda, nigi-nigi tau massempajang na de nassau timunna ko mabbacai, batali sempajanna. Itu, batal. Paling itu tau sampai Allahu Akbar. Allah. De nassa iya. Sapaka pappikki de nassa. Jaji ko to massempajang kedo timu itu. Pakoro sempajang sunna, ya kecuali mancaji makmungi, ya, yang kalingami nabaca imangi, ya na de nani yang kalinga nabaca imangi, ya na ridi baca. Makkitu, ko to makmum. Iya ko to massempajang sunna mesti kedo iya. Doccilina timu mangkalinga, aja mi naliwa. Allah. Ai, salah tosi ya tu. Itu jadi aja naliwa. Idi mi natimu mangkalinga, Pak, de tosi ya tu, nassana rekko de gaga baca. Makkitu. Ko penedding mi pake de nacocok. Nasaba engka iyana tu ampe sempajang ibadah khusus. Tabiasakan ero, Pak, mega tau, Pak, de napahangi. Iyana sempajang mammakko bami. Gaga. Na katone roko Allah. Dega mate, makanya subhanallah, subhanallah. Yang penting engka massadda, massau-sau. Ya, iyaro penting ko massempajang. Yang penting de naliwa. Aja taganggu tauwe. Apa makkitu sitongenna ko ibadah jadi engka metto aturanna tu. Iya mitu ko garakangnge pabuai makai. Aja no bahas iya. Maka engkani mariasi, okko engkani manri-manrengi, engka toni marioloi. Engka, oh. Engka to, Allah. Ai, engka manamo. Yang penting engka manamo dasarna tajamani. Aja na tappa terote si tau de na pada bateta. Yang penting kamu dasarna teh. Bateta sempajatta na tapadecengi. Engka tau ko pa, ko malai pole ma Carama ko Kendari ko Kumala. Kata kudang nasa dulu Pak Ustaz massempajang ko wirinna pangepak, masigi pangepak. Kak magai. Nasi iya rumah nasa de na matennang bate massempajang kak magai memang. Nasa magai de aja na tahu. Cuma lebih cuma lebih cuma. Pura di nasa suju ke siji na lolo. Iga ta siji we nasa pura sita de kasi lolo. Ada kan nasa massempajang tulis apa aja. Maka dah tahu kami memang pendapat makko tu. Takabbi. Tapodangi makkeda paling-palingnge na taparapa, pa engka mato dasarna iye. De mulle iya ko ajewe. Parapa tapodangi. Na dalam buku agamae. Kan engka metto sahabat kariki ajena metto na pasirapakang. Engka sahabat makkeda Nabitta luruskan dan rapatkan saf, tappa ajena metto na jeppe. Engka. Engka to sahabat paling-palinna. Na pada-pada miro. Jaji, iyako de nulle ko palakkai ajewe, iyako makanya iya ridi to di mappasirapa aje. Iyana pura tasorong aje, tanagattangi aje, na te aje na tarusi ko purai. Pura si suju kasi lolo mako. Awe. Aje na kepasa paja tuli aje bina sapa. Nye. Ka makiro, paling-paling na. Yang kedua, naseng ko Pak Ustaz. Iya je romani paganggu-ganggunna. Tapi biasa nasi ku mata ya, tapa-tapa tadi mama sujan itu mata tapa-tapa tadi. Dako, ini salah. Naseng magatosi. Makkadami Nabitte ko massempajang ko ite onrong suju. Iya ko mattahayyano, palette ni pakkitamu lokko pajjallomu. Dena lokko pajjallo na tae. Ini salah, pak pajjallo na tae kita. Mama kuri. Maka ini salah-salah. Makkedani Nabitte to onrong musuju, iyako mattahayano palette ni pakkitamu lokko pajjellomu. Iyo pole pajjello na tadi dini ni makan. Salah-salah memang ko. Iya pura nakidi salah ko makitu pajjello tana kita. Mama koni. Pak mega tu tau pak dena salah na tau na protes. Iya ko itu makomi tu agama itu macam-macam kami mato tu macam-macam. Dia bisa makna macam loke, enggak tu tak petak-petak mako. Jadi na salah ko na paling yang pakai salah dia tu ya pokoknya mau ada dia nak di mana mako di mana ide asal itu ya meko pajjello na pesan dia. Aja na tau rusu iya. Makkomi tu ko iya ro nasaba engka mana modal lele. Iya tomi tu nasala ko melo imala manengi kata bere. Allah. Pai salah ni joko cili mui na jama cocok ni itu. Engka ni tau na pasigaru. Biasa kata bere ni manta Syafi'i, madaka ni Imam Malik na pakai, itu tidak masalah selama dia meyakini bahwa ini dalil yang paling kuat. Jadi itu tu rupanna, pakna Nabi te, na iya itu gerakan sampajangi baku na gerakan malaikat jadi itu. Itu ko kita sejarah na gerakan malaikat, engka malaikat itu ampai pitu lagi nola Nabi tapi itu tu rupanna gerakan. Tettong, roko, i'tidal, sujud, tiras, tawarruk, kemudian pitu kan pitu. Itu ampai nangka malaikat nasa Nabitta mappammulai pancaji tettong misi tatto-tatto na makkiselo ri Puang Allah Ta'ala. Na iyanatu nillau Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Na isatujui mani bawang itu ampai garakangnge de to tu nakkeda roko sisa. Engka mi tau roko, ya to roko Nabitta ajo palokko milengka. Palempuri. Iya ko parade lakka, iya ko sama makkeda ki patadangi wae lakka Nabitta de tak bolo. Iya ko suju ko palempuri to. Makkunrai ko pertama-tama di mangu cedde. Takkatabbere ko makkunrai ko silampuri salengkamu sipajaji. Aja na liwa le yase. Eto? Iya ko sujui makkunrai, iyaro pala limanna, makkeda to panritae, de na wedding nalapiki care-care. De na wedding. Mesti makkenne nasaba pitu anggota sujud de na wedding kecuali uttue napalaba. Tapi iya pala limae, engka to panrita de napalaba, manta Syafi'i de napalaba. Rupai de to na wedding talapi. Makanya itu cadar ilegga ko massempajang itu. Iya namo ki yasengnge suju, linroe ipasuju, makkeda wajhun, nalai linroe nalatinga, cedde nalatinga, ko dena, iya ko dena rapa maneng, assamo sujuna dena sukku. Makko itu. Ya, pangka tau suju linrona matteppa. Kato tau ingat na bawang. Alena di bawang. Pala lima yang penting makkennai ko lantai. Iya lantai nonton parellu. Apa madari sujada aga sana, sali sapa ya la palapi. Jadi ukiro na itu ampai na makkeda gurutta Imam Syafi'i parapai pala lima, tapi aja na susah lima. Ya, makkiro. Jadi, tapi engka towi tau panrita palabai, iyanatu ampai perdebatan-perdebatan dalam fikih banyak sekali. Ya, ku iya sempajangi, apa decengi. Utamana bere jamaah, eloki mabbere jamaah. Aja lalo tarosi masigi tahe. Nah, iya masigi ta Pak Bu, barakka loppo tu, ina tu masigi onro barakka. Mega to je tamasa. Lagi makanja sempajang makkunrai ko ki bolana, kega makkunrai makanja sempajang ko ki bolana. Sempajang makkunrai tak bekka dua mi mana sitaung. Ini tu makanja apa naurusu ko bolana, ana wija-wijana, de nasampa manasongi lakkainna, ko lai masigi e, onro no bola manasongi lakkainna. Tapi iya ko, de to na de na to marepa makkokomu to, engka rice cooker, memang sessa engka mesin cuci. Makanya memang ki bawa pelangga dispenser, makanya nyaman makkunrai makkokohe. De gaga engka lalo makketiri mani. Mattelepong, bawasi ka, anu si, de gaga. Tapi makurang appalang makkunrai makketo, Pak, sitetti, Pak, pusatna makkunrai mitti ko mannasongengi lakkainna, 100 daraja yakka, 100 dosana lakka. Iya, makko kade ada nanti pusat. Tentu. Makanya matanre tu appalang makkunrai ko itu banyak pelayanan anak lakkainna. Matanre ladde tu, Pak. Masessa ya lalo ko sessa, makkeda Nabitta siagi tetti wae na sessa e seko tu malaikat di dodong. Luar biasa. Manessa hadde sa-assaye. Iko niko masessaki nama mesin cuci. Pura perrani mati wae. Makkedai to panrita iyaro wae napakewe mancaji bilang mana ya. Iya ko ikhlas, iya mi ko mannu, aja pakai untuk mama. Dega. Pajaiwi, makitu. Jadi iyaro parellu ini makkunrai, pakanjaki, pakanjaki. Nasaba okko mitu surugana makkunrai pelayanannya terhadap suaminya. Ko tu suruga, na iya tona tu makarejing, iya tu marejing, ri sesena tau dena ikhlas siba tau dena sabar. Nasaba dalam ilmu psikologi memang makkoro, Pak. Saya melihat mengikuti kajiannya Ibu Doktor Esa Rumi itu memang berat. Wanita itu luar biasa. Dema, de metona pada roane siba makkunrai pancaji. Walaisa dzakaru kal unsa, de metona pada roane makkunrai. Puang Allah Ta'ala metto makkeda. Engka jama-jamanya makkunrai ko jama-jama maccenne-cenne napuji to atu. Massessa mappel, massarri, massessa mappel, matu. Iya, puru, tapi menyameng, maka de tudang menyameng. De na mapeddi lakkainna tu makkunrai ko maka de tudang. Iyana pura palenna pane naka de mala konyo, pura maka de palenna mala konyo, maka de si mala pakkada. De na mapeddi lakka. Iya, roane kadua maka de tudang, peddi lakka, de tudang meni lakka di mako. Magi nasaba pinggulnya tidak lebar. Iya makkunrai diciptakan dilebarkan pinggulnya, makanya namo ka 10 maka de tudang, de napassa itu tu. Karena memang kekuatan dari situ diciptakan oleh Allah. Iya roane gare tasuro gare tudang. Kenapa tasuro maka de mala konyongi? Na tudang si beba tasuro si maka de mala kaca. Tudang itu de na tau tokongnya tu. Makkalolo mani. Kurai memang karena tidak bisa. Pinggulnya dikecilkan. Tapi dia kuat berdiri menopang tubuhnya. Makitu, iya makkunrai itu tudang 3 jam, de na marigaga. Namo tudang 3 jam, de tu na marigaga. De na matakko makkunrai ko tudang 3 jam, magai nasaba pinggulnya lebar, tidak sakit, de na maleppa di lekke'na. Iya roanewe, sitanga jam itu tudang ko tu mangalejjun ma. Makanya kisuro maddondo anana. 5 mi menne na dondo anana de na tinro, liuni mala ka gulo ngaji na menne. Nulle tudangnge. Dan di situlah perbedaan yang diciptakan oleh Allah. Makanya syukuruki ya, syukuruki. Kemudian yang terakhir, si Jannah lagi bicara. Iyaro sampajangnge, Pak Bu, iya tomi tu mancaji goncing suruga. Bettuanganna iya ko makkeda te goncinna suruga, engka tu goncinna yakkatenni ko tu massempajang, iya tomi tu bedakan sibawa kapere Islam. Yang membedakan antara Islam dengan non-Islam hanya sholatnya. Kemudian yang ketiga, iya gonci iya tu sempajangi ulunna sininna pakkasiwiang. Makanya makkeda Nabitta, iya matu ko suruh mundur utanre ummakku nasaba sempajanna. Sempajanna. Maga iya ko engka tau paka makkeda ulunna. Maga ko engka tau mali na dega ulunna tatanre ga. Jadi bisa tanre. Ko aji mi bawa dega, makanya tau dena sempajang bisa tanre ko Nabitta tu itanna ummakku iya. Iyanatu ampai tau massempajang tau itanre ko Nabitta. Pak ipallai sematu. Iyanatu ampai makkeda tajami, aja lalo tacapa-capa, Pak idi makkunrai ketemutta ulang-ulang. Iya ko pole iyaro tamue lampu merah, iyana lampu hijau sempajang masija. Aja ditunda-tunda, aja takkeda aja pi, aja, madosa itu aja. Itu penting lah. Pak mega makunro ko tu. Kemudian yang terakhir, saya hanya ingin kasih doa. Kemarin saya ketemu dengan gurutta Kiai Halik Hasan di Jombang, di BPL Hidayah itu. Engka paddoangenna malaikat Jibril itu nabbereng gurutta, dan itu paling bagus kita baca. Engka nengka Nabi Sulaiman, Pak Bu, tudang ko kadera kerajaan, duduk di singgasana kerajaannya, nengka anging pole leppui nara buang. Tokko Nabi Sulaiman makkutana, makkeda niga? Makkeda, "Saya adalah Rihil Ahmar. Saya adalah angin yang diciptakan oleh Allah. Ya, ku iya tama ku inge'na ana' eppona Adam, pas massu dara bolong ku inge'. Ya, ku iya tama ko coccona, lupa ingatan, jangan. Ya, ko tama ko watakkalena stroke." Kemudian di situ Nabi Sulaiman makkeda, "Meka tunuko." Kemudian dia mengatakan, "Tidak bisa. Allah menciptakan aku kekal sampai kepada umatnya Nabi Muhammad." Makkedai Nabi Sulaiman, "Kalau begitu saya bermohon kepada Allah, millau doang, jangan engkau timpakan angin ini kepada anak cucuku, kepada umatku." Itu kan, makanya dia itu gak sejarah umat majolo na kena stroke. Karena itu doanya Sulaiman. Tapi umma'na mana Nabitta tu nakenna. Tapi nillau doang tu Nabitta. Makkedani Nabitta, "Ya'ti zamani min akhir min ummati," cappa'na matu, engka zaman matu, cappa'na zaman e, ummakku paccappurengngi nakenna peang. Nadapi makkokkoe. De tu gaga tau dulu nakenna stroke, ya to mana tu makkokkoe nabi galada. Karena itu kita sudah memasuki akhir zaman. Ina tu nillau doang Nabitta nasaba Husain tu nakenna sitongenna, appona Nabitta tu nakenna. Ina tu nillau doang nasaba Jibril engka pole malengi makkeda nalai deceng nakennai appomu Muhammad. Kene de nakennai, de gaga iya pabburai muale. Tapi de tosi na cocok iya burang, iya ko makkeda Jibril, nigi-nigi baca iya paddoangengnge namo cicemmi nabaca dalam seumur hidupnya, de nakennai lasa janga, de to nakennai penyakit darah hitam, de to nakennai stroke. Tapi tidak bisa dipakai untuk berobat. De na mesti pakai mabbura, Pak. Nabitta pura napakai. Hanya dipakai untuk mengantisipasi diri kita. Tapi engka syaratna, de nawedding tu matinro imonrinna assara lettu issa. Itu syaratna. Nasaba itu tama. Itu tu stroke, Pak, angin iya tu kena. Angin ni sitongenna itu Rihil Ahmar asalnya. Dan itu ada di masa Sulaiman. Makanya napagguru tu Nabitta, Jibril yang mengajarkan doanya. Jadi, apalah itu? Maponco ni. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu baca. Apalah ini? Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu doa yang diajarkan oleh Jibril kepada Nabi. Jibril mengatakan, "Ajarkan kepada umatmu, siapa yang membacanya walau hanya sekali, maka dia tidak akan ditimpa darah hitam, tidak akan ditimpa penyakit gila dan juga stroke." Nah, itu napakai tau panrita dong. Ya, ko de tappa sabaraki. Kata sambut apa itu? Ada, iya, iya, iya. Saya kira iya naro pangolongangi pamagi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi.